Salut! Allô? On filme? Papa? Me tirer dans le disque puis j'arrêtais de être là. J'ai dit je vais pas le forcer, il va marcher. De toute façon avec le winch. Bizarre, mais c'est pour sortir des trous. Ouais, mais là Jean-Seb il est dessus.
Il y a du lousse. Ah, ok. Je pense que j'avais du slack. Ouais, t'en avais. Ouais, je vais aller. T'en auras pas longtemps. Aïe, t'es drôlement placé, Kev. Arrête de toucher, ça se passe. T'es au bout de la ligne. T'es au bout de la ligne. Malade. Puis la roulotte. Oui, accroche-toi parce que. Allez, vas-y pas trop fort, gros, son winch, là, il va arracher. Le problème, c'est qu'il est un peu plus pesant que nous. Et tabarnak! On s'est rendu à destination en 6 heures. On a parcouru environ 50 km. Là, on se prépare pour se déployer pour le camping. Donc, j'ai eu des petits problèmes de GoPro à partir de maintenant dans ma journée. La GoPro était trop froide, ça gelait, donc j'ai perdu de l'enregistrement parce que bon, je commence et puis je le voyais pas qu'elle enregistrait plus. Donc, ça va être ça pas mal pour la vidéo. On a eu le temps de faire une petite séance de glissade et puis ben, on va voir à l'instant notre setup de camping prêt à camper et puis on va aller glisser un petit peu avant de ranger la GoPro pour la soirée. Fait que je vous remercie d'avoir écouté jusqu'à la fin.